дӀадохуш берш, дикка тайпа шен шайн долуш де арадовла. Девшаш тӀом баккхий дахала даьхкина. Шайла, цӀера дӀабовла, ша цунах хьабийна ву, хууш ду. Дика а вон ду хьуна. Жуьра а, бер а, воккханиг а волуш, латтош а боцчух хир ду. Даже керстанаш со дукха меттигашкахь хилла. Психически нормально хилча, да, иштта. Я къаьлкъано талхийна бела, я талхийна бела, цхьа хӀума ца хилча, иштта хӀума дан йиш ма яц цунна хьайсара, а? Бусалба дог долуш цунна хьайсара, ворхӀ дегахь хьалха дуьйна цхьаъ мукъане уллехь, гулахь мукъане бусалба стаг Ӏийнехь а дан, дан декхар долуш. Иза вийна кӀант вуй, дасташ дий, кийча, вообще. И тешнабехк бина вийна бу. Деллачул тӀаьхьа дийцина. Деллачул тӀаьхьа дийцина. Шен накъостий бу, башха тӀехь постехь волу шен накъостий хьасто.